Hello. A damkim tek dingin ah hong lamen ing. Tulaitak gamdangah a minthang mahmah ahi BitMart panin ah crypto lei dante hong kidong mun mahmah ahih manin ah tua tawh kisai kikum khawm ni. Tua ma in ah hih video pen na et masak ahih khak leh Thelna Official panin ah hong muak nuam ing. Tu in ah i kikup dingte kipan pah ni. A masa in ah na neih ding a kisam pen BitMart le Coinbase kisam maw. BitMart panin ah sum thakhat a kikoih thei hi napi in kei bang bel Coinbase panin ah BitMart ah koih zaw leng a fee tawm zaw ahih ciangin ah no a ding zong hong deihsak zaw cih hong gen nuam ing. A masa in ah Coinbase hong ding in ah maw. Coinbase te sign up khin, BitMart te sign up khin na hi a leh tun hih pen na Coinbase hong hi ding ahi ve. Coinbase sungah sum na koih nop a leh hih a lai zang mek lecin maw. Tua ciangin ah buy hih dingin ah nang pen ei tun Coinbase panin ah BitMart ah transfer i kul ta ahih ciangin ah XLM, Stellar Lumens kisam maw. Tua ahih ciangin ah XLM buy ding. Tua ciangin ah hih pen na bank tawh hong kizom khin ding ahih manin ah a kizop nai kei leh na zom un la. Tua pen hiah no na kizawh zah, 100 maw, 200 maw, bang maw khat koih dingin ah preview buy ci dingin ah maw, buy now ci leucin XLM pen na kilei ding. Tun ken pen portfolio ah pai leucin na neih zah hong om ding maw. Tun kei a pen tulaitak XLM pen 10 le pia 23 nei maw. Tua tawh ken hong sin ding hing. Gentehna in ah no na neih nai vet kei vua leh tua den a ka cih danin ah hiah a lai zang mek un la. Tua khit ciang buy in la, tua khit ciangin ah hiah XLM na mek un la, tua khit ciangin ah na deih zah koih leucin kilei thei ding maw. Tun XLM nei khin ta na hih ciangin ah hih tengah a lai zang mek leuleu ding maw. A lai zang mek ni ci leng pen tun hih tengah den a buy i cih tangin ah mun BitMart ah a kikoih ding hi ta ahih ciangin ah send crypto to another wallet maw. Tua pen mek ding. Na mek ciangin ah nang pen hih ETH a tua ahih kei zong BTC ahi zongin ah a om khak leh tua pen mek dingin ah hiah Stellar Lumens koih ding maw. Stellar Lumens na neih ciangin ah hih tengah na neih zah, nang Stellar Lumen na neih zah, a kingah zah hong kilak dingin ah tua pen max ci lecin 1023 piang kei a bang ka neih zah tua zah ahih ciangin 1023 hong kingah maw. Tua khit ciangin ah hiah continue hi pai ding. Continue pai leucin hih pen hih i ngah nadingte i information, i ngah nadingte i thu maw. Tua hi in ah tun hih pen BitMart pan i lak kul. BitMart panin ah en tun Coinbase a sum la nuam ahih ciangin ah assets ah pai ding maw, hih tengah assets ah pai lecin. Tua khit ciang hiah deposit hih dingin ah en pen XLM mah tawh deposit ding maw. XLM le XLM tawh mah tawh deposit sak ding. Tua mek lecin hih dan hong piang. Tun a tungah XLM pen hih a vom zaw pen copy ding maw. Hih copy mek lecin amah le amah hong ki-copy ding. Coinbase ah pai kik dingin ah hih a tungah paste ding maw. Tua na copy pen hih a tungah paste ding. Tua khit ciangin ah hih XLM memo kisam lai manin ah BitMart ah pai kik leuleu dingin ah hih orange dan pian pen copy leuleu ding maw. Na copy khit ciangin hih XLM memo ah pai dingin ah paste ding. Tua hi leh pen hih information te pen BitMart panin ngah maw. Tua khit ciangin ah review send hih ding. Review send na hih ciangin tun hiah 1023 kikhak dingin ah kingah in ah hiah send now. Send now ci lecin hiah i authentication maw, i a man mah nang a mah hiam ci hong sitna in ah tua hong khak pen mek lecin submit. Submit tun en a man hi ta maw. Ok. Tun ka XLM pen bei ta, ken BitMart ah khak ta ka hih ciangin tun BitMart ah pai leuleu ding. Ok, tun assets ah pai leuleu leu cin hi tengah XLM i neih zah maw? Hi tengah i dena i ngah, dena i khak teng hong om maw? Tua pen bang cih ding hiam cih leh, hih na XLM pen USDC ah na laih kul ahih cianga na XLM pen na zuak kul maw? Hih market ah pai inla, tua khit cianga search XLM, XLM USDT. XLM USDT mek dingin ah sell, sell hih ding maw? Na sell khit ciangin ah hih pen laih hamtang lecin tua hi leh nang a ding pai hong nuam pen ding maw? Limit order pana market order ah koih ding. Tua khit ciangin ah hih XLM na neih zah hih tengah a kilei thei zah ding kilak ding ahih cianga tua pen 100% na cia leh na lei zawh zah pen hih tengah hong om ding maw? Tua khit ciang sell, sell hih lecin order place a man hi ta maw? Tun ei assets ah pai kik leng USD pen tun 12 val hong om ta. Hih tenga sum na neih zahzah tawh Bitmart ah na deih khempeuh kilei, a om khempeuh kilei thei ta. Tun gentehna nang bang BTT na lei nop a leh hih tengah market ah mek lecin hih hong kidawk ding. Tua khit ciang search BTT. BTT mek dingin ah hih BTT USD maw? Tua khit ciangin ah ya buy. Dena dana hih limit order laih ding maw? Market order ah koih lecin tua hi leh ya hih tengah a kingah zah hong om ding, 100% tawh na lei nop a leh 100% ci ding. Tua khit ciang buy ding. Tua ciangin ah tua na buy pen a kingah hi ta maw? Tua dan mah a a dang khempeuh zong kibuy thei. Tuni ah nang i na BTT hi zah maw? Tua dan mah a a dang khempeuh zong kibuy thei. Gentehna in ah nang a khang maw a kiam maw cih na et nopna dingin ah favorite ah kikoih thei maw? Tun market ah na pai ciangin ah hih tengah pai inla BTT. Ok, ni ah favorite ah koih khin. Na koih nai kei leh hih tengah aksi lim pen mek lecin favorite ah kikoih. Tun gentehna bang nang hih a khan le a khan loh a kiam ciang cih dan khat in ah na theih nop a leh alert cih dan in ah kibawl thei maw? Hih tengah bell dan, dak dan neu kiukeu pen mek ding. Tua khit ciang hih tengah bangzah tan deih cih dan maw? Gentehna in ah tulaitak pen 0.007 ahi a leh nang pen gentehna 0.008 ciangin ah thei nuam i ngei na cia leh 0.008 mek dingin ah ya create alert. Create alert mek lecin ya a thak hong kibawl. Gentehna in ah nang lei nuam dingin ah, aw hih sang kiam zaw in ah 0.005 a kiatsuk ciang na lei nop a leh 0.005 ci dingin ah create alert hih lecin ya 0.005 hong om ding. Hih tengah alert na bawl khempeuh a tun limlim ciangin ah i notification maw, theihsakna hong tung ding cih dan hi ei. A dang na theih nop om a leh hong dong unla, message pan ahi zong, comment pan ahi zongin ah hong dong leucin a senpi hunhun ciangin ah na dotna bangbang uh hong dawng kik ding hi ung. Lungdam ei, tuni ai tua zah ci ni ei.